Amorwu matek lutwa, an amito ami pwoc bot FUFA Drum. FUFA President me dwoko FUFA Drum cen. Onongo wabyeko ni FUFA Drum dong to oko, ento iya yom ni gidwan ma megwu ma wabedo ka lok gidwan malongo ni tuko ma ribo kit dano kit man pingo lingo ata i kor yo? Ci i caa-ni iya yom ni tuko ma megwa macalo FUFA Drum dong oo. Dong an amito lego tim pa Acholi, tim pa Lango, wan woko ducu me cito i nindo pyeradek me dwe me aboro 2025 ka miyo cwak gi tim pa Acholi tuko ma obitimme i Bale National Stadium i ninde pyeradek kikome cawa apar. I yunge meno i nindo abicel me dwe me abongwen 2025 nongo Acholi ki Lango weng watye ka cito i apac i Boma Ground ka ma watye ka cito ka miyo capot matek i dul me Lango ma nongo gitye ka make gi Buganda. Ojowa iya yom ni tuko man me FUFA drum eni oweko i cawa ni eni lurok jo ma a ki i but piny mukene gucako ngeyo kero pa wan jo ma a ki tung kumalo me Uganda. Con ca onongo gicayowa, onongo pe giye keto lutinowa i national team. Ento i kare ma FUFA drum oo, guneno kit ma wacako loyo kwede tingo kikopo, Acholi otingo, Lango otingo, West Nile otingo, otugi yabo wigi ni lutuku mabeco kara tye tung kumalo me Uganda. I caa-ni ka ineno national team i Uganda Crane, Jo ma tye ka pilo wi Uganda polle weng jo ma a tung kumalo me Uganda. Pi man, an amyero akwan nyinggi wek wunge maber. Watye ki omegiwa Torac ma tye ka tuko i level ma lamal. Watye ki Okello Allan, kapten, Odong Ronald, Jack Kumakec a ki gang botwa amwor i keyo kenyo, Obita Jordan, Ocaya Joseph, Denis Omedi, Oyii Rwot, Ojera Joakim, Awany Timothy, ka ineno gin ma romo dano apar wiye aryo weng i caa-ni gitye ka tuko Uganda Crane. Amito apwo President pa FUFA, Omera Moses Magogo. Inge ni i wangi eni aneno team tye balance maber adada. Dong kit macalo team tye balance maber ni, Uganda dong gubicako loyo pien lutuko mabeco a ki tung kumalo me Uganda. Lakit anywar moni ma kare pe giye royo lutino wa ni i wangi eni i ayom ni dong peke wamedde wunu kit man. Me agikkine lutwa, an alego ni kit macalo lutuku mabeco a ki tung kumalo me Uganda-ni, waweko gikobo me FUFA Drum otek longe botwa tung kumalo me Uganda kany. Lango tingo, Acholi tingo, West Nile tingo. Pe waweko gikobo-ni eni ongol but piny mukene. An atye ki gen, ribbe ma FUFA Drum okelo, wamedde wunu ki ribbe eni. Acholi. Lango wan weng wan tim. An apwoyowu i ninde pyeradek warwatte wunu i Bali ka ma nongo Acholi tye ka makke gi Bugisu. I nindo abicel wamakke wunu i Boma Ground i Apac ka ma nongo Lango tye ka makke gi Buganda. Dong alego funds ma mekwa. Alego patron ma megwa ma Acholi kacel ki lutuku ma Acholi. Coach olwongi wa lutuku weng gudug cen ka training. Alego fans wayelle wunu wanongo wunu transport. Wajogo cente manonok wek wacitu wamiyo moral gi lutuku ma megwa i level me lamal. An apwoyowu, wamaki wunu i ninde pyeradek i Bali. Nongo wan lutela weng me Acholi nongo watye kacel ki Lango.